Haapsalu peatänav suletakse juunist augusti lõpuni nädalavahetustel autoliikluseks, et inimestel oleks rohkem ruumi liikuda ning kohvikud saaksid oma lauad toolid vabalt tänavale asetada. Jääb ainult jalakäija tala. Mis siis ikkagi põhjustas sellise otsuse vastuvõtmise? Põhjus, et me peatänava kinni panime, ongi selles, et inimestel oleks ruumi liikuda, et saaks järgida seda 2+2 reeglit. Ja kohvikud ja restoranid omanikud, kes siin tänaval on, et saavad tuua toolid tänavale. Noh, kiirabi ja politsei ja päästamet peavad läbi mahtuma, aga jah, restoranid saavad nagu laiendada ennast ja inimestel on mugav ja kui on ikkagi võõras inimene kõrval, siis ta ei nühi sulle selga. Meil on üks väga hea ja arusaadav ja selge loosung. Haapsalus on hea. Peatänav on vaevalt kinni olnud pool tundi, kui juba näha, et haljasalal on siin kohvik tulnud välja lisalauad. Kõik kohad on hõivatud. Kuidas teie võtsite vastu sellise otsuse, linnavalitsuse otsuse, et tänav kinni panna liikluseks ja et saaksite oma lauad välja tuua? No meil on väga hea meel, et me saame laiendada. Et kuna trassil ja igal pool reegel on 2+2, siis ikka veel proovime seda jälgida. Ja see ongi hea võimalus, et me saame panna siia muru peale. Et inimesed saavad ka niimoodi, noh, rohkem inimest saab tulla ja siis rohkem külla tulla meile. Et ei muretse selle peale, et autod sõidavad mööda ja noh, see müra ei ole ja siis ikkagi õhk on ka värskem. Leonora Pahaline. Ühe, jah. Kuidas teie suhtus sellesse, et nüüd tänasest on liiklus piiratud ja nädalavahetus on päris armas ja rahulik siin istuda? Üldiselt suht on hästi, et on mugav hea jalutada, siin ei pea jälgima autosid, et kahe koeraga on teine kord keeruline, et mulle see hetkel sobib. Aada. Ühe. Vamos a poner el escudo.